Thank you very much. We are delighted to be here with you. Thank you for coming. Thank you for the Press Club for inviting us. This is an important visit for us as the leadership of Pugwash to come to Japan on the 80th anniversary of the nuclear bombardment of Hiroshima and Nagasaki. It was really from the ashes of Hiroshima and Nagasaki that Pugwash was created. It was the scientists who have worked on nuclear applications to develop such dangerous weapons, who were the first to realize the damage that they can cause to innocent people who are not combatants. And they regretted how their scientific accomplishment, how their scientific knowledge was misused. As scientists, we all know that science over centuries and millennia was developed to serve humanity, to improve the life of people on this earth, to provide better health, better food, more technologies, that they can develop their talents. And science has always been ethical. And our ancestors, the scientists, have always told us how you have to be ethical and moral in pursuing your scientific knowledge and how you should put it in service of the people. However, unfortunately, with the I'm sorry. Yeah, you should have reminded me. Yeah, okay. Can I? 今日は本当皆様当記者クラブに呼んでいただいて大変ありがとうございます。パグウォッシュの幹部といたしましてこのような大事なお席に伺うことはとっても重要だと思っております。今年はちょうど原爆が広島長崎に投下されて80年の年にあたります。まさに怪人の中からパグウォッシュ会議というのも生まれたっていうことなんです。原子力を応用してその結果とても危険な兵器を作ってしまったと、そして、多くのその罪のない無辜の人たちに対して、無辜の人っていうのは戦闘員ではないという意味ですけれども、こういった人たちが大きな被害を受けるようになったということをいち早く認めたのがパグウォッシュ会議の関係者でございました。つまり科学の分野における実績知識が誤用されてしまったということであります。この世紀に至るまで科学としていろいろ発展はありましたけれども、科学者は分かったわけです。なんで科学を追求するのか、これは人類のためであるということです。この地球上における生活の質を上げるため、健康、食料、技術を向上させる、そして才能を開花させるために科学はあると、承知しておりました。そして科学者は分かってます。先人たちも言っておりました。科学は倫理的なものであるということ、そして科学者は科学を倫理的、そして道徳心を持って追求していくんだということであります。そして、科学者はそういった科学における知識を応用していい世界を作り続けるということでやってまいりました。Please do remind me to pause if you have, Yes, if I carry on. Yeah. So we have decided to come for our international conference, which is our main activity at Pugwash. We decided to come to Hiroshima on the 18th anniversary of the bombing, not only to remember the victims of the first atomic bomb, but also to commit to our mission to bring awareness to the world of the dangers of these weapons and the mere fact that these weapons are around us shows that we are all, humanity at large, is at risk of misuse of these weapons again. So for us, it's not only reviving a memory, but making a new commitment to spread the message of what
the Japanese people, particularly in Hiroshima and Nagasaki, have taught the world that get rid of these weapons so that they will never be used again anywhere by anybody. でパグウォッシュにとってのメインイベントというのは世界大会開催ということでございまして、今年は原爆投下80年の年にあたるということで、今回も世界大会が広島にて開かれたということであります。でこの場で犠牲者のことを絶対忘れない、覚えているということでございますし、今一度与えられた使命にコミットメントするということも確認させていただきました。今ある兵器というのはとても危険なんだということを世界に知らしめていかなくてはいけないんです。今こういった兵器に我々は囲まれております。人類はまさにこういった兵器がまた新たに誤用されるかもしれないというリスクに直面しているということです。このことは我々の記憶にも残っておりますし、新たに今だからこそコミットメントをいたしまして、特に日本から広島長崎から強いメッセージを世界に発信していく必要があります。核兵器は廃絶するんだということ、また誰もどこにおいても絶対に二度と使ってはいけないというメッセージです。Unfortunately, the world has not been at risk of nuclear weapons since the Cuban crisis in 1962. Excuse me. As we are today. And not only the major powers, the nuclear superpowers, are renovating and upgrading their nuclear arsenals, but they are also other technological developments that can be equally dangerous as the nuclear weapons. And this is the first time the world is facing such a situation. 残念ながらその核兵器の脅威ということになりますと、62年のキューバ危機以来、その大きなその直接の核リスクというのは免れてきたということでありますけれども、その間、いわゆる大国、核超大国と言われている国々は着々と自分の持っている核兵器を、さらにいいものにする、そしてアップグレードするという努力を、欠かしませんでした。そして、技術開発に勤しんできたということであります。そして核兵器のみならず、核兵器以外の技術開発もかなり進んでおりまして、核兵器と同じくらい危険性が高いものがどんどん発明されております。これはこういった展開というのは今回初めてのことです。So there are new technological developments that can be as dangerous as the nuclear weapons. I'll just mention a few of them. Artificial intelligence put in charge of command and control of nuclear weapons. This will create a situation where machines and algorithms will decide the question of life and death on this planet without having the human wisdom or the human conscience, which could be extremely dangerous. Another example is the weaponization of the space. The space so far has been common ground for humanity at large, for communications, for a number of other peaceful applications, and so on. And once we put weapons, regardless of the type of the weapon, in the space and attack satellites, we will create a very dangerous situation on Earth. Bioengineering, creating organisms that have not existed before. We are at the edge of such developments, and the human body has not developed a mechanism of recognizing and dealing with this new organism because they have not been around us. So all these developments are extremely dangerous, and we have to lead the way to make sure that this scientific knowledge will not be misused in any way that can be detrimental not only to the humans but to all living species on this planet. And lastly, what I will also consider
bomb on our path as humans on this planet is the global inequalities. When we have people who are extremely poor, who cannot find food to eat, and people who are wasteful of the excessive resources that they have, and they don't share it properly among the population of the earth, that's another kind of ticking weapon that can explode anytime, and it creates serious conflicts on earth. 新しい技術は着々と開発中ということであります。そして核兵器と同じぐらい危険な技術および兵器の開発が進んでいるということです。いくつか例を挙げます。例えば AI を指令とか管制の道具に使うということもありますし、機械とかアルゴリズムが人間の知見および意識がないところで誰が生きて誰が死ぬといった生死の判断をしてしまうということもあり得る、とっても危険な世界になってまいりました。そして宇宙自体も兵器化されているわけです。今までは宇宙っていうのは共通の電気通信を行う領域とかということで人類の平和利用のために使われる領域と理解されてまいりましたけれども、今後は、宇宙における衛星を誰かが攻撃するということで、その結果地球に甚大な危険が及ぶといったような様相にもなってきたということであります。またバイオエンジニアリングももう一つの例です。つまり今まで人類が知らなかったような新しい生物を作ることができるようになった。これは人体も慣れてないので認識ができないわけです。これも至極危険な状態ということであります。だからこそ我々はリードして科学的な知識を普及させなくてはいけない。そして人間また地球上に住んでいるすべての生物が、誤用されるといったような脅威にさらされないように、ちゃんと、やっていかなくてはいけない、悪影響を食い止めなくちゃいけないということであります。また過去との絆も思い出します。地球上に住んでいる人類というのはもう一つ大きな問題を抱えています。世界中で格差ですとか不平等が広がっております。例えばもう極度の貧困状態にいる方々っていうのは日々もう食料がない、食べるものもない状態ですけれども、かたやあまりにも物がありすぎて無駄になってしまっているといったような人たちもいるわけで、そういったことは他の人とはシェアされていないという状態です。これももう一つの兵器と言えると思います。いつ爆発するかわからない、もし爆発してしまえば深刻なコンフリクトを生み出してしまいます。Finally, I would like to salute the Japanese people for being the torchbearers of denouncing war as a method of settling conflicts between nations, and being the torchbearers of a world free of atomic weapons. And we'd like you to keep being the leaders on this earth on calls to eliminate all these weapons so that they will never be used again anywhere else at any time. Thank you. 最後になりますけれども、日本人の方、本当に最先頭に立って戦争を放棄するんだ、各国間の紛争を解決するのに戦争は絶対使わないというメッセージを常に掲げて世界をリードしていただいております。深い敬意の念を持っております。核兵器のない世界を作るということで最先頭に立って松明を掲げておられるのが日本の方々であるからです。ぜひこれからも世界に呼びかけ続けて核兵器を廃絶する、そして誰もどこにおいても二度とこういった兵器は使わないということでお互いに引っ張っていきたいと思ってます。どうもありがとうございました。Ms. Holberg. Thank you very much, Dr. Al-Shahristani. Thank you for your words. And of course, he has been transmitting the main objective and aims of the Pugwash movement, of the Pugwash conferences. The world is in a very difficult situation, very complicated. We all know, but just let me summarize how we see it from Pugwash. There is a weakened diplomacy. The international law is also at risk, is being breached. Our international institutions as well. We are witnessing a debilitation of the international order.
and this is at high risk. This is accompanied by, if we compare the situation now with respect to the situation in the 1950s when the Russell-Einstein Manifesto was written, the situation now is at much higher risk. The situation is worse. If you look at the doomsday clock, the clock by the Bulletin of Atomic Scientists, you must have seen that symbolic clock which marks 89 seconds to midnight. This is a group of scholars who have analyzed the situation, including different, not only nuclear risk, but also technology and climate change, climate threats. And we are not in a very good situation now. So it is really our responsibility to discuss these issues. どうもありがとうございます。パグウォッシュ会議の主目的についてはもうすでに会長の方から述べさせていただいた通りでございます。もう今の世の中大変なことになっております。もう複雑なものになっていると。で、パグウォッシュとしての見立てを少し申し上げたいと思います。まず外交の力が弱体化してきたということと、国際法がリスクに見舞われているということ、そして国際機関また国際秩序というものも劣化の一途をたどっているということで、ハイリスクが蔓延しているということであります。今の状況を1950年代のラッセル・アインシュタイン宣言が出た時と比べることができるかもしれません。実は以前に比べて今の方がもっともっとリスクが高いと言えましょう。で、ドゥームスデイクラブという核科学者が集まった集まりがあって、そちらが深夜まであと何十秒かなって測ってるわけです。今89秒まで来たっていうことですね。そして核リスクまた技術的な面、気候変動対策等々いろんな面も分析されておりまして、その結果は決していいものではございません。リスクがそれぞれ高まっているということでありますから、だからこそ我々は責任を持って討議をやっていかなくちゃいけないんです。Thank you very much. So to complete the picture from the nuclear weapons perspective, there is a larger reliance in international politics on nuclear weapons. There is also a reduction of what is called the nuclear taboo, which in the past avoided countries explicitly threatening with the use of nuclear weapons. The civilian population, and this is very worrying, is not aware of the extremely high risks, not only of possessing nuclear weapons, but also being under the umbrella of nuclear weapons, and also being part of states that are called non-nuclear weapon states that will definitely suffer the consequences of a nuclear confrontation, however small or big it is. で全体像なんですけれども、国際的な政治において、現下核兵器がより依存している核兵器依存というのは高まっているというふうに思っております。今まででしたら核のタブーについてはそれなりの取り組みが進んでいたんですけれども、この取り組みも現下弱体化しているということで、今まででしたら各国明白には核兵器を使うといったような脅しをかけることはなかったけれども、この後もそれも危うくなってきているということであります。ただなかなかハイリスクなんだということを皆さんご理解いただいてない面もあると思います。例えば核を保有すること、核兵器の傘に入っていること等なんですけれども、核兵器を持っていない国々も核対立が大小の規模問わずどこかで起こってしまうと悪影響を受けてしまうということ、こういったことが十分理解がされてないような気がいたします。From Pugwash, we want to bring back dialogue across divides. This is our motto. So we want to bring people together from conflicting parties to try to talk to each other and to understand each other. We find that there is a military mentality and an increase in military mentality, which we want to try to help avoid. We really want to foster dialogue between conflicting parties, and this is done by what we call track 2 or track 1.5 diplomacy. That means bringing people together who understand the issues and that have discussions, the quiet discussions, in the sense that are not totally open to the public, but they can really exchange their expertise and their rational discussions based on arguments and on scientific rationale to deal with these problems.
パグウォッシュといたしましては、現在、分断に見舞われた世の中で対話をもう一回席に戻したいというふうに思っております。対立している当事者だからこそ、共に集い合う、そして対話を促進していきたいというふうに思っております。できるだけ軍事的なメンタリティには陥らないようにというふうに考えております。それよりも対立する相手であっても対話を進める。これ、トラック2とかトラック 1.5 の外交って呼んでるんですけれども、ぜひ皆さんいろんな当事者が一緒に集まって問題を理解する、そして静かではあるけれども、決していつも 100% 公開されるわけではないけれども、粛々と討議をしていくということがとても重要だというふうに思っております。そしてそういった場で、科学の事実に基づいた、そして合理的、理性的な討議を進めるべきだと思っています。Our decision to organize the meeting, the Pugwash conference, this year in Hiroshima, in Japan, but in particular in Hiroshima, was because, as our president, Dr. Asharistani said, the Hiroshima and Nagasaki are both beacons of peace, of resilience, and we think that the important message of peace and of reconstructing the dialogue in the world has to come from Hiroshima and from Japan. This is why we thank you for your willingness also to help spread our word and help us in bridging these divides. Again, you are part of dialogue, you're part of communication, and one of our main objectives is also to convey to the public, to the civil society, to politicians, the real increasing risks of nuclear weapons in a world with high conflictivity and with wars. And this is why we have to work together with the press and with the civil society. We find very little public awareness on the high risks we're facing. Thank you very much. 今年は特にパグウォッシュといたしまして世界大会を日本、広島で開催するという決定をさせていただきました。会長も申し上げた通りです。広島、長崎というのはまさに世界の最先端に立って強靭性を示しておられるところであります。平和および対話を復活させるということで発信していただいております。ということで日本中んづく広島からまたこういったメッセージをもう一回改めて協調を呼びかけて世界に発信するということが重要になったわけでございますし、この点において皆様からもご協力いただいていることを感謝申し上げる次第であります。対話コミュニケーションの一環としてぜひこういった運動を続けていきたいというふうに思っております。目的は核兵器のリスクが増しているんだということを今一度しっかりと市民社会の方、そして政治家の方に分かっていただくということであります。昨今世界中見回してもいろんなところで紛争ですとか戦争が増えている状態でありますので、ぜひプレスの皆様方ともご協力させていただいて、こういった危険がいかに高くなっているか、リスクが高いかということ、周知徹底できるようにご協力していただければと思いますし、一緒にやっていきたいと思っております。シャーリスタニさん、ホールバーグさん、ありがとうございました。Thank you very much。では質問をお受けします。質問の仕方をもう一度ご案内いたします。会場で質問のある方は挙手をお願いします。私が指名しますので、お近くのマイクを使い、お名前とご所属、どなたへの質問かを明らかにした上でご質問ください。オンラインに参加されている方で直接質問したい方は、Zoom の画面の下の方にある手のマーク、挙手マークですね、のボタンを押してください。私が指名しますので、ミュートを解除し、ご質問ください。テキストでの質問は Q&A にお名前と所属を添えて送ってください。私が代読いたします。それでは会場でご質問のある方、その2番目の方、どうぞ。Thank you. My name is Takuya Nishimura, freelance journalist. My question goes to the President. The U.S. President Trump ordered the Department of Defense to resume the nuclear test just before the Hiroshima conference. So why the Hiroshima Declaration doesn't include the response to that? Or is there any discussion in Hiroshima? Thank you.
フリーのジャーナリストの西村と申します。会長にご質問です。ちょうど広島の会議の直前にアメリカのトランプ大統領が国防総省に対して核実験再開を指令したといったようなニュースが入ってまいりました。どうして広島宣言はそのことについて言及なさらなかったのでありましょうか。なぜ何かおっしゃらなかったんでしょうか。One of the biggest accomplishments of the last decades, as far as nuclear weapons are concerned, was the treaty that comprehensively prohibits all kinds of nuclear weapon tests on land, underground, in the sea, and in the space. And it was the United States that have pioneered that treaty, that has advocated it, and have been recognized as the nuclear superpower who was willing to stop development and work on reducing the number of weapons and eventually eliminating them. So we are very sorry to hear that the US is going to be the first country that will break that treaty that they've been credited for establishing. And opening that door of resuming testing is extremely dangerous action, because clearly all the other major nuclear powers will immediately resume. And if we have a kind of nuclear balance, if you like, between the US and Russia for the time being, there is a third country, China, that is actively developing more nuclear weapons, and it is expected in the coming 5 to 10 years that they will be at equal level to the US and Russia as far as number of nuclear weapons and the destructive power of these weapons at their possession. So opening the door for nuclear tests will benefit others more than the US, and I think that is very unwise decision. We in Pugwash, we warn the world of such a dangerous development. We appeal to the US authorities to avoid opening that door, because it will not be to their benefit. Other people may also use it and create a much more nuclear unstable world in the future. でこの10年間における大きな実績の一つというのは、核兵器については包括的核実験禁止条約っていうのが生まれたことなんですね。つまり核実験というのは地上においても地下においてもまた海上においてもそして宇宙においても決して行ってはいけない、禁止するという条約ができたわけです。そしてまさにこの条約を作るのにパイオニア的な役割を果たしたのがアメリカだったわけですね。強く堅持してきたということで、核超大国としてもう核兵器の開発は止めるんだと、核兵器の数を減らしていく、いずれは全廃するんだということでやってきたわけであります。ですからそう言って活動してきたアメリカが最初の国として条約を破ることになるということは至極残念なことだというふうに思っております。つまり核実験を再開するようなドアを開けてしまうということになるわけですね。ということはドアが一旦開いてしまうとより危険度は増すということであります。他の核兵器保有国も即直ちに核開発実験を始めるでありましょうし、今はアメリカとロシアの間で核バランスを保つということになっておりますけれども、それに第三国が加わってくる、中属中国なんですけれども、中国も鋭意現在活発に核兵器を着々と開発中であります。もう10年ぐらい経てばアメリカとロシアと対等に数においてもまた破壊力においても対等になるというふうに言われているくらい
題であります。ということで、核実験を再開することを認めてしまうと、実は一番大きく悲劇するのはアメリカ以外の国々っていうことであるので、再開するということは決して賢明な策ではありません。パグウォッシュとしてはもうすでに世界に対して警告を発信してきたんですね。そしてアメリカ当局にもちゃんとこの点はアピールしてまいりました。核実験再開のドアを開けてしまうと、悲劇するのはアメリカではなくて他国ですよ。他国の方がいろいろそのチャンスを使ってきますよ。そしてより世界が不安定になりますよということをアピールし続けてまいりました。I would like to add to your excellent words that we did. Thank you for that very important question. It is included in the Hiroshima Declaration approved by the Pugwash Council. It says every effort has to be devoted to ensuring the entry into force of the Comprehensive Test Ban Treaty, the CTBT. This is a very crucial treaty that has not yet entered into force because it depends on the ratification by some key countries, including of course, the Russian Federation and the US. We hope this is just a glitch in international relations, but then the leaders of these two main countries, plus the other important countries that have to ratify, realize the crucial importance of not testing, of abiding by the CTBT, and aiming at nuclear reduction and eventually at nuclear abolition. It's the only way to increase, to reduce the dangers of nuclear weapons in the world, of course. But we really hope that this can be reevaluated and the CTBT is being reinforced. 会長のご発言に対しまして、私からも追加発言させていただきます。非常に重要なご質問いただいて大変ありがとうございます。広島においてパグウォッシュ評議会が承認いたしました宣言が出ております。その中で、すべての社が CTBT を実行すべきだ、参加すべきだというふうに述べているところであります。CTBT は包括的核実験禁止条約なんですけれども、実はこれまだ発効されてないんですね。というのは、主要国、特にロシア、アメリカ等が批准をまだしていないからであります。ただ全体から見ればほんの少数のところが批准していないということですけれども、この2大大国を中心にその他いくつか重要な国が同じくまだ批准はしておりません。核実験再開しないということがとても重要であります。核兵器をだんだんと数的に減らしていく、やがては廃絶するという目標を遂行していくことが重要なんです。核兵器の危険を減らす唯一の方法がこういった全廃に向けての努力ということでありますので、ぜひこの CTBT の条約としての力強さ、重要性についても改めて再確認できればと思っております。はい、よろしいでしょうか。じゃあ一番後ろの白いシャツの方をどうぞ。中国新聞の宮野と申します。よろしくお願いします。シャハリ・スターニー会長にお伺いします。ご発言の中で科学者は倫理的でなくてはいけないというものがありました。一方でですね、核兵器の近代化やお話にあったように新しい科学技術を用いた兵器の開発、そういったことが進んでいる現状を踏まえると、軍事に貢献する科学者がいるということを示しているのではないかと思います。こうした現状に対してですね、単純な答えはないと思いますが、どのように受け止められるか、またさらにですね、平和を願うパグウォッシュ会議のような科学者の連帯がどのぐらい広がっており、どのぐらい強さがあるのか、伺います。I am Miyano from a Chugok newspaper, and I have a question to Mr. President. You have said that scientists should be ethical. Talking about that, at the same time, there is a work underway to modernize the nuclear weapon as well as applying new science and technology to come up with new kinds of weapons at the same time. And scientists are also involved in that kind of work as well. So I know there is going to be no simple answer, but what would be your reaction? Because Pugwash is an organization who really pursues peace in the world.
And I would like to know how strong the solidarity is under the Pugwash amongst the member scientists, and how much diffusion this campaign that you are doing at the Pugwash had spread throughout the world, may I ask you? Because scientists may be ethical, but at the same time they might be working on the developing new things in terms of arms and weapons. Thank you for that question. Scientists throughout the ages, since the Greek time till today, have mostly devoted their science to the service of mankind. And we, as followers of our predecessors, are required to uphold that stand, to use science ethically, morally, in the service of people. There has always been, of course, people, scientists, that have worked on projects that will not necessarily create more peaceful human society. There has been such cases in the past and today. But let us recall that even the scientists, the nuclear scientists, who worked to develop nuclear weapons, whether in the Manhattan Project or in the Soviet Union at the time and in other countries, they almost all have regretted their work, and they changed courses and called on their own governments, because they understood the consequences of their developments and discoveries to humanity. They called on their governments to abandon these weapons, never to use them again. This was true of Joe Rothblatt, our first president, who worked on the Manhattan Project. But as soon as Germany was defeated and the war was coming to an end, even before that Hiroshima was hit, he left the Manhattan Project. He says, this should not continue anymore, because he was under the impression that Germany was going to develop nuclear weapons and they may use it against other people. And when he found that Germany were not developing it and they were defeated in the war, he left the project. So did Sakharov in the Soviet Union, the father of the Soviet hydrogen bomb. He left the project. Many other scientists did that. And as a matter of fact, Pugwash has created by scientists who have worked on these projects and who got privately together in a small fishing village in Newfoundland, Canada, and got together and decided they will establish a movement calling on the governments to stop this development and to abolish these weapons. Even they went further than that. They called on scientists and governments to work to abolish war as a means of settling differences between nations. And we salute the Japanese people who have included that in their constitution. As a matter of fact, I come from Iraq myself after getting rid of Saddam's regime, who was very dictatorial. In our new constitution, we have also put a clause that Iraq will never develop or allow other nations to put weapons of mass destruction on its soil or even use its airspace for attacking other people. Brazil is another country who has taken that initiative. They've all followed the Japanese example.
ご質問いただいて大変ありがとうございます。科学者というのはギリシャの時代から今日に至るまで、ほとんどの場合、献身的に科学を進めるのは人類のためということで作業してまいりました。我々自身も先人に倣って、科学者というのは倫理的、道徳的、そして人類のために働くんだという立場をずっと堅持してまいりました。そしてもちろん人間の中には科学者として必ずしも人類の社会に対してより平和にするといったような行動をしていないプロジェクトに関わるということも事実としてはあるわけなんです。過去も実際ありましたし、今日もそうです。しかしながら核科学者といたしましてやっぱり望んでいるのはマンハッタンプロジェクトでももちろんソ連の時代のまたその他の国における当時におけるいろいろ核発計画があって、それにはもちろん参加してきた科学者もいるわけでありますけれども、そういった科学者は後日みんな後悔しているんですね。あんなプロジェクトに関わってしまって残念だったということで、ちゃんと自ら路線を変更して自らの政府に対してアピールしているわけです。もう核兵器など開発しないように、そして、こういった新しい発見が結果として悪影響を与えないように核兵器というのはもう放棄すべきだ、二度と使ってはいけないという強いアピールをしてきております。でパグウォッシュの初代会長ももちろん最終的にはドイツが負けて終戦を迎えたわけですけれども、広島原爆投下前からもうこういった開発を続けちゃいけないんだということで自らそういった研究、開発は放棄しているわけです。で最初はドイツは核兵器を開発している人類に対して使うんじゃないかと思われていたけれども、実際はそうではなかったということで開発はやめたっていうその初代会長の実例もあるわけです。でソ連においてはサハロフがいわゆる水爆の父と呼ばれているけれども、やっぱり多くの人と同様に核開発はもうやめたということで離脱したっていう経緯があります。まさにそういった系譜を踏んでいるのがパグウォッシュの運動であるわけです。パグウォッシュっていうのはニューファンランド、カナダのちっちゃな漁村で一握りの人が集まって始めた運動でありますけれども、今はこういった形で大きくなっていると。目的は核兵器開発は止めるんだ、廃絶するんだということであります。そしてもう一歩踏み込んで科学者、政府もう絶対に意見が不一致があるからといってそれを各国間で解決するのに戦争は使ってはいけないというところまで言っております。まさに日本はこの条文を憲法に織り込んでおられるわけで、とても敬意の念を持っております。で私はイラク出身なんですけれども、サダム政権時代は本当に独裁体制でございました。それは崩壊いたしました新しい憲法の中にはイラクとしてやはり核開発はやらないんだと、大量破壊兵器というのはイラクの領土には持ち込ませない、また宇宙空間で攻撃を仕掛けることもないというふうに明記されております。ブラジルも同様です。みんな日本の例に倣っているわけです。よろしいでしょうか。前の女性の方どうぞ。So thank you for today. I'm Noguchi from Kyodo News, and I have two questions to the president. And one is about the question related to the nuclear ban treaty. So in the context of recent movement for banning nuclear weapons, victim assistance is one of the important pillars to achieve nuclear abolition. But I found that in the Hiroshima Declaration, there is no clear message about that problem. So I think the scientists have an important role on victim assistance. So could you give me your insight about this issue if you have? And the second question is about the scientific panel established last year. So the United Nations established a scientific panel to examine the effect of nuclear war, and they had first meeting this September.
as you know. But on the other hand, many research findings have already been made on the effect on nuclear war. So what do you think, what is the meaning for today to re-examine the effect, the nuclear war? Thank you. どうもありがとうございます。共同通信のものなんですけど、会長宛てに2つご質問がございます。1つ目は核禁ということで、核兵器実験条約、禁止条約の話なんですけど、もちろん広島宣言の中では、本来は科学者は重要な役割があると、特に被爆者とか犠牲者を支援するということが重要ということが指摘されたと思いますけれども、広島宣言にはあんまりはっきりとそういった言及はなかったということで、何かそれについてお考えあれば、お聞かせいただきたいと思います。2番目のご質問というのは、科学パネルというのが昨年国連で設置されました。つまりそのパネルにおいて核戦争のもたらす影響について改めて分析するということで、9月に第1回目の会合が開かれているんですけれども、もうすでにいろんなリサーチ結果が出ております。核戦争起こるとどういう影響が出るのか。ですからそれを受けて、今なぜまた改めてこのテーマに焦点を当ててパネルが立ったのかということ、何かあればお知らせください。Thank you for two important questions. Pugwash stands very strongly on the grounds calling for abolition of all nuclear weapons. And we are together with other sister organizations that have been awarded the Nobel Prize for Peace in calling for the abolition of nuclear weapons. It is not sufficient to point out to the dangers of these weapons. The only way, in our opinion, that we can avoid the risk of nuclear weapons is to make sure that there are no nuclear weapons on Earth that can cause such a high-level risk. So if sometimes in some of statements and so on, it is not adequately emphasized and brought up to the front line, it is just an oversight. But it is our strong position calling for abolition of nuclear weapons, not only explaining their dangers. The only way to avoid the risk and the dangers is to abolish them. This is very clear. As to the ongoing UN committee on developing new data of research on the possible consequences of nuclear weapons in any exchange in the future, Pugwash is a part of that study group. We have been engaged with them, some of our members, and we think it's very important and very timely that the UN has established such a committee to bring science-based report on what could happen if ever nuclear weapons are exchanged. At our conference in Hiroshima, we had a special session on nuclear winter. This is something that some people do not completely comprehend, because to many people, they think that the consequences of nuclear exchange is what happened in Hiroshima. As bad as it was, but it was local destruction causing death of tens of thousands of people and exposing large population to radiation that caused genetic deformations and other illnesses over many decades. That's as bad as it is, but if there is going to be any new exchange, the Hiroshima experience is going to be a very small scale of what would happen to the world. In addition to the destruction that no major city or town in the world, if there is a total exchange of weapons, because we have 12,000 nuclear weapons
some of them much more powerful than what we had in Hiroshima, about 1,000 times more powerful. So there are bombs around that are 1,000 times more powerful than the bomb in Hiroshima that was dropped on Hiroshima. And there is 12,000 of warheads. So no city or town in the world will be spared. But even remote villages and remote areas that are not areas that will be directly hit by nuclear weapons, there will be a global nuclear winter where the sun will disappear for long days. And as a matter of fact, what was the period that Alan said? Well, several months. Several months. And this will have consequences in Yeah. agriculture and in Exactly. the world economy. So the latest research of top scientists, climatological scientists, is the sun will disappear for many months, and there will be no sunlight reaching Earth, with the consequence of all the crops failing. There will be no food left even for those who survived the nuclear exchange. There will be no food left. So there will be a total destruction of mankind, of all living species on Earth, of all the plants, because they don't see the sunlight anymore. And the consequences of that is something extremely dangerous. So there is a lot of scientific evidence and research that is pointing out to the... Yeah, No, I'll just finish with the sentence. Yeah, yeah. Thank you for reminding me. So there is a lot of scientific research, high quality scientific research of dangers of nuclear weapons on the Earth, on the planet as a whole, in addition to the direct results of the fires and the mass killing and the radiation effects that we have witnessed in Hiroshima and Nagasaki. どうもありがとうございます。パグワッシュというのはとても強い立場を常に堅持しているところであります。何しろ我々が目指すのは核兵器の全廃っていうことでありまして、ノーベル平和賞を取ったような姉妹機関とも一緒になって全廃を追求するということで連携している次第であります。危険を指摘するだけでは十分ではないんですね。その危険のリスクを回避しなくちゃいけないと。そして回避する唯一の方法っていうのは地球上において核兵器をまずは全廃しなくちゃいけないということであります。核兵器があること自体大きなリスクであるわけですから、その根源となる核兵器をもう地球上からなくしてしまうということであります。いろいろ声明も出ておりますけれども、昨今でもその内容は十分ではないんです。もっともっとその概要としてはアピールしているけれども、もっと強く踏み込まなくちゃいけないというふうに思っています。だからこそ我々はちゃんと全廃を目指して強くアピールしている次第であります。またその危険についてもちゃんと世界に対して説明をしております。そしてこのリスクを回避したいんだったら唯一の方法は核兵器の全廃にしかないということであります。それから2番目の国連の委員会の話なんですけれども、新たにその委員会を設けてデータリサーチをやるということ、そして核兵器の影響、本当に核兵器が使われたらどうなるか調べるということはとてもいいことだというふうに思っております。パグウォッシュのメンバーの何名かもこのパネルには参加しているということでございまして、国連でこういった委員会が設定されたのは重要なことであり、極めてタイムリーだというふうに思っております。で核兵器もちろん使ったらどうなるかということは科学の世界ではいろいろレポートは出ているわけでありますけれども、特に今回また改めてやるということで、例えば広島の原爆、皆さんその核兵器使ったら広島の原爆ぐらいの被害が出るんでしょうというふうに思いかもしれないけれども、もっともっともし今回新たに使われたら大変な事態になってしまうということなんですね。で今回広島の世界会議でも核の冬に
について特別セッションを設けました。まだ核の冬についての理解が足りないからです。多くの人は核兵器使われても広島ぐらいの影響が出るに済むというふうに思っているかもしれない。影響は極めて局所的であると、何万人の方は亡くなるかもしれないけれども、またたくさんのもっと大勢の人が放射線暴露されてしまうかもしれない。その結果、遺伝の異常が出て疾患が何十年も続くといったようなこと、この辺ももっと理解を深める必要があるというふうに思います。もちろん広島のように原爆使われると大変悪いことが起こるということはそうなんだけれども、実は新たに使われるとそんなことでは済まないということなんですね。改めて使われてしまったら広島の規模を大いにしのぐような被害が出てくるということであります。主要都市がどんどん破壊されてしまうかもしれない。何しろ核兵器弾頭、今世界中で1万2000発もうあるわけです。そして威力というのは広島で原爆投下されたものよりも1000倍も今や大きくなっているということであるんですので、もう破壊力広島に比べて1000倍です。1万2000発あると、大変な甚大な影響が都市に出てしまうわけです。で、遠隔過疎地域に至っても、直接の攻撃の対象にならないとしても、もうグローバルにどっかで核兵器が使われてしまうと核の冬が襲ってくるわけです。核の冬っていうのは長期の間太陽が照らないということですね。そして農業および世界の経済が大きな影響を受けてしまいます。つまり世界トップの気候学の科学者も言ってます。もう何ヶ月間も太陽が照らない時が続いてしまうんだ。太陽が消えてしまうんだ。太陽光が地球に届かない。だから作柄に大きな被害が出て、たとえ生き残ってももう食べるものがない状態になってしまうというふうに言ってます。人類、また生物ですとか植物とかすべてもう消滅してしまうということです。とっても危険なことです。だからこそ科学の証拠をベースにしてリサーチをちゃんとやっていくということはとても重要なことであるというふうに思っておりますし、何しろ地球上核兵器が蔓延してしまって使われてしまったら極めて危険な状態になると。もちろん火災も起こるし大量殺戮も起こるし放射線暴露も大きいけれども、それ以外にもたくさんの悪影響が出てしまうということです。I want to add something very short because it's important. We had, as a participant of the Pugwash conference in Hiroshima, we had the chair of the UN panel to study scientifically the consequences of nuclear war. And we also had participants of the TPNW, the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons, that are also working closely with Pugwash. We know the catastrophic consequences of a nuclear war. However, this scientific panel will update the results under the current situation of different climate conditions, social and economic conditions, and political. And it will help us distribute and disseminate the word to reach the public, for the public to be aware of the catastrophic consequences of even a limited nuclear exchange. 重要なことなので短くまとめますけれども申し上げます。広島の世界大会で参加していた方の一人に今話題になった国連の科学根拠に基づく核影響分析委員会の委員長も出席ちゃんとなさってたんですね。それから核禁条約推進するといったようなグループの方もちゃんと参加なさっておられました。もう昨今世界中気候変動、社会、経済、政治いろんな変動が起こっておりますので、たとえ限定的な核兵器使用であってももう本当に、結果というのは甚大なものになるということを言い添えます。はい、じゃあその前の方オンラインでも質問が来てますので、もう時間も迫ってますのでコンパクトにお願いいたします。In addition to the question from the floor. Question from Mainichi Shimbun. My question goes to both of you. Sadly to say that despite the activities like your organization or others, you mentioned there are very little public awareness. My question is why and how we or you can mobilize the civic society. Thank you. お二人にご質問があります。いろいろセッション開かれているけれども、残念なことにまだまだリスクの度合いについては周知の程度が足りないということでありました。その理由は何でしょうか。どういったことをやればいいというふうにお考えでしょうか。動員をもっとかけるには。Thank you. This is why we both play a very important role, the media and the scientists. The scientist's role is to produce evidence, scientifically based evidence, to put it at your disposal so that you can disseminate it to the people, to the common people,
and make them aware of the consequences of this. So I thank the organizer for inviting us to come here, and I hope that you will leave this meeting as committed as we are to make the public aware of the dangers of these weapons. And also calling upon the Japanese people to keep on leading the way for other countries to make sure that these weapons will never be used, and the only guarantee we have that they will never be used is to abolish them. どうもありがとうございます。本当にマスコミの皆様方とサイエンティストそれぞれ重要な役割を担っているんです。科学者というのは科学に基づいた根拠を出して、いろいろ分析結果を出して、その結果を利用していただいて、国民に周知徹底が図られるようにお手伝いいただくのがマスコミの皆様方ということでございますので、よろしくお願い申し上げます。また、今回ご招待いただいた記者クラブの方々には、さらに、御礼申し上げたいと思います。何しろ我々いろいろ同じようにコミットメントをしているわけでございますし、国民に、こんなにリスクがあるんだ、危険なんだということをもっと分かっていただくために、お互い共同してやっていければというふうに思います。特に日本の方々にはこの運動をぜひ最先頭に立ってリードしていただきたいと思います。ぜひ他の国も引っ張っていってください。そして兵器が使われなくなるするにはどうするか、それはやっぱり兵器全体を全廃するっていうことなんです。はい、どうぞ。その前にその方を最後にいたしますけど、その前にちょっとオンラインからの質問を先にこなします。朝日新聞 OB の小田川です。10月に広島で開かれた世界核被害者フォーラムの広島宣言で、核兵器禁止条約を高く評価しながらも、同条約が原子力の平和利用、すなわち原子力発電所を認めていることは容認できないとしています。放射能もあらゆる生命体の DNA を破壊することと考え合わせて、世界核被害者フォーラムの宣言について、パグウォッシュ会議としてどのように考えられますか。So this question came online, and who is a former reporter working for the Asahi newspaper, Odagawa, and that person had referred to the declaration which was issued by the conferences among the victims of the nuclear attack held in October, which says that of course, they are looking for the abolition of nuclear weapon, but they cannot agree to the view that yet the nuclear power station can continue to operate themselves. So they are opposed to it. But what do you think about the declaration issued by this particular organization made up of nuclear damage? Well, we understand their concern, having some bad experience with failure of nuclear power stations in Fukushima and elsewhere in Ukraine before Fukushima, and actually in the US itself on more than one occasion. These things happen. However, nuclear power, if properly developed and used, can provide energy, electrical energy, as a good alternative to the fossil fuel that has also very bad consequences for the environment and for the health of humanity. So you have really to balance all these things. Definitely there is a need for a better design, for more robust nuclear power reactors that can handle a variety of natural disasters, not only tsunamis or earthquakes or other serious events, but they will always remain because they are human inventions. There are always possibility that something can go wrong. Therefore, this is not a Pugwash discussion because we are about nuclear weapons in Pugwash, but in my personal view, our hope really is to develop renewable energies, solar and wind energies, and other renewable energies that can provide all the needed electrical power without having the need for fossil power reactors
or even in nuclear power reactors. That's my personal attitude. But Pugwash is not, doesn't deal really with peaceful applications of nuclear energy. 福島原発でも事故がありましたし、その前にもウクライナにおいてもまたアメリカにおいても数件の原発事故っていうのは過去に起こっているわけです。でも原子力エネルギーというのは適切に開発して利用するのであれば、やはりちゃんと電力供給源になるわけでありますし、化石燃料自体も環境とか人体に悪い影響を出すわけでありますから、化石燃料に代わる代替エネルギーの一つという位置づけはできるというふうに思っております。ただもっともっといいものを今後作っていかなくちゃいけないということはその通りであります。より良い設計ですとか、より頑健性の高い原発を作るということが求められます。それからまたいろんな地震、また津波だけでなくて、その他の自然災害にも十分耐えうるような原発施設を作るということも重要だというふうに思っております。ただ原子力エネルギーといえども、これは人間の行った発明でありますから、故障するっていうことはあり得るっていうことであります。うまく動かないという言葉で、パグウォッシュはもちろん核兵器廃絶を目指して運動している機関であります。でこれはあくまでも私個人的な希望ではあるけれども、もっともっとその再エネ源を使って太陽光、風力、またその他もろもろ再エネ源を使って必要な電力が供給される、そしてもう化石燃料由来とか原発由来のエネルギーは使わないでも十分電力が供給されるというのが私個人としての希望ではあるけれども、パグワッシュとしてはその原発、原子力エネルギーっていうのはその適切にということがあればよろしいのではないかという立場を取っているということです。This is an important question. Thank you very much. This is a typical case of dual use. So it's a technology that can be used for the betterment of society, or it can also be used for the destruction of whole cities, like you very well know in Japan. So this Pugwash is treating the intersection of these two technologies, which has to do with non-proliferation. So the peaceful purposes of nuclear energy, which are beneficial for society, because as our president said, it also helps counteract climate change, but it also has very beneficial applications for medicine and for conservation of food, for example, by the production of isotopes and other very beneficial applications. So it is a technology which is good for humanity, and Pugwash, what we try to do is to bring in scientific knowledge to foster in the beneficial applications, and also to avoid proliferation towards nuclear weapons and the malicious application of nuclear energy. So this is something that dual use of technologies like AI, for example. AI can be very beneficial, but also it can produce serious disruption for technology. で重要な点なので私は申し上げたいと思います。技術というのは常に汎用性を持っているわけです。つまり一つの技術をとっても向上するいい面を持っている場合と破壊力も持っている場合、両面があるということであります。広島のようにそっくり一つの都市が破壊されてしまうといったような悪影響も出るわけです。でパグウォッシュとしてはこの両面の交差点にちょうど位置しているということです。原子力エネルギーであっても平和的な利用をするということ、これは認めているということです。気候変動対策にもなるわけですし、医療用にも使えると、それからアイソトープなどを使って食料保存にも使えるといういい面も持っているわけですから、これは認めるということであります。人類にとっていいからということ。ですからパグワッシュの立場といたしましては、有用なそのベネフィットがある形で科学的知識を使うんだったらよろしいんじゃないか。しかし核兵器の禁止は求める、悪質利用は避けるということであります。AI も同じようなものです。つまり裏の面と表の面があるということで、表裏一体、いい面と悪い面が両方あるということで、使い方を間違えてしまうと深刻な事態を招いてしまうということです。最後の質問どうぞ。時間がもう過ぎてますのでコンパクトにお願いします。朝日新聞の小川と申します。I have a quick question for maybe President. It is mentioned that nuclear risks are intensifying, but did you refer to a specific region related to a nuclear threat in considering latest situation in the Hiroshima declaration? And also, I've heard that you're working on
new statement, the revised version of it, in a few days? And if so, now, if so, what will be the difference? 朝日の会長にご質問なんですけれども、核リスクが今蔓延しているという話でございました。で、広島宣言でも具体的にどこに核の脅威が特に認められるかといったような地域性についても言及があったかと思いますけれども、また新しい声明についても現在作業中というふうに伺っているので、今のステートメントと今後出るステートメントの違いはどのようなものになるでしょうか。Nuclear risks, that's risks of nuclear weapons, is higher today than any day since the Cuban Missile Crisis. The major nuclear weapon states are renovating, upgrading, expanding their nuclear arsenals with what they call novel warheads, nuclear warheads. The US alone has allocated about $1 trillion over 10 years to upgrade and renovate their nuclear arsenal. Russia is doing the same, but we don't have any published figures of the budget allocations. We know China is very actively expanding its nuclear arsenal, and within 5 to 10 years, it will be almost at the same level of having number of nuclear warheads as the US and Russia. Other countries also are upgrading their nuclear weapons. This is a phenomena that we have not witnessed over decades. Now, these countries are upgrading their weapons. For the first time, we have heard rhetorics. And, for example, in the war on Gaza, there were some calls by an Israeli minister to use a nuclear weapon on Gaza. In the Ukraine war, there has been also reference to it, and there was threats of possible uses and so on. In East Asia, situations are developing, and countries are reconsidering the value of nuclear umbrellas for eventual need for it if anything develops in the wrong direction. In South Asia, there was a war between India and Pakistan. They are both nuclear countries. They are not party to the NPT. And if that war goes wrong, then either of them can resort to that kind of weapon. So the world is facing a situation unprecedented since the Cuban crisis, missile crisis, because the world, I don't think you were born then, most likely, but the world at that time was basically at the verge of possible use of nuclear weapons in that crisis. So the overall situation in the world is not healthy, nuclear-wise, and it is moving in the wrong direction. And that's what we are drawing attention to, and we are calling on the people of the world to be aware of it, to put pressure on their governments to step back from that race. 現在、核兵器の持っている脅威というのは、キューバ危機以来、最高のレベルに達してしまったということなんです。核保有国は皆さんこぞって、今持っている手持ちの核兵器の回収、アップグレードに努めているということです。斬新な核弾頭を作るということで、いろいろ活動が進んでおります。アメリカだけでも10年間で1兆ドルを費やして、核兵器のアップグレードを回収をするというふうに言われております。ロシアについては公表された数字がないので、どのぐらいの予算が投入されているかは
ちょっと分かりかねるんですけれども、中国も昨今とっても積極的に核装備を拡大しているということであり、もう5年10年すれば核弾頭の数から言えば立派にアメリカとロシアに比肩するようになるというふうに言われております。他の国も着々とアップグレード中ということであります。そしてこういった動きっていうのは過去何十年かは見られなかった現象なんですね。今こぞっていろんな国が活動を起こしてアップグレードしているということです。そして初めてガザの戦争が起こった時にイスラエルの大臣がこの戦争で核兵器を使うかもしれないといったようなレトリックを言ったっていうこともありました。ウクライナにおいても核兵器使うかもしれないといったような脅しを文句をどなたかが言及したということもありました。東アジアにおいても状況の展開として、もし間違った方向に世界が進むのであれば核兵器やっぱり必要じゃないかということで再検討に付すといったような動きにもなってます。南アジア、インド、パキスタンの間でも両方とも核保有国ですけれども NPT には入ってないわけでありますけれども、事の次第によっては核兵器が最終的に使われてしまうかもしれません。つまり全体として今世界はキューバ危機以来最もリスクの高い状況に置かれているということであります。ほとんどの方はまだその頃生まれていらっしゃらなかったと思いますけれども、どっちにしても何しろ基本的に核兵器が使われるかもしれないといったような状況は世界にとって極めて不健全な状況ということでありますし、間違った方向に行っているということであるので、この点にパグウォッシュは注目いたしまして、もっと世界の人に強く呼びかけて現状を分かってほしい、政府に圧力をかけてほしいということで運動してまいります。And I want to add also to that with respect to the Pugwash statement, which is different than the declaration. The Pugwash, after the conference, our international conference, we will issue a declaration that it's a statement that has to do more with the details of the discussion in the working groups and in the plenaries of the conference. So in a couple of weeks' time, please be attentive. We're going to try to send it to the Japanese Pugwash group. Of course, they will have it, and there you will go into more details on what has been discussed in our conference in Hiroshima. Thank you very much. で追加なんですけれども、パグウォッシュっていうのはステートメントと宣言というのを出していて、声明と宣言はちょっと違うっていうことなんですね。国際会議が開かれるとステートメントが出るっていうことであります。そしてそのステートメントっていうのはその会議で行われたワーキンググループ本会議、どういった内容の討議がされたのかという詳細を盛り込んで発表するということでございまして、数週間以内にもまた日本のパグワッシュグループに最初に配布いたしますけれども、こういった文書が用意されるということになっております。はい、まだ質問もあろうかと思いますけれども、もう時間も超過してますので、これで終わりにしたいと思います。シャハリスナちゃんさん、ホールバーグさん、ありがとうございました。Thank you very much. Well, I'll just say I'm delighted. I'm sure Karen shares with me this invitation. Thank you very much. I am delighted with the happy exchanges what we have had. I'll just remind you that we are in the same boat. We complement each other's work. We create the awareness of the scientific evidence of the dangers of these weapons, and it is you who will disseminate the message to the people, so the people are aware and they can play their own role. And I would like to say also that we are very proud of our Pugwash Japan group. They have been very active in Japan and elsewhere. They have organized the conference in Hiroshima, and they have always been very active Pugwash group. Thank you all for it. 私また事務総長も含めまして改めて皆様方にご招待いただいたことを深く御礼申し上げます。本当に活発な討論ができてよかったと思っております。ありがとうございます。我々同じボートに乗ってるんです。相補完し合う関係にあります。問題点、ぜひ一緒に周知徹底してまいりましょう。私どもは科学ベースの基づいたいろいろ情報を提供します。いかに危険になっているかということ、そしてぜひこれを受けてマスコミの方々にはいろんな人々にこれを周知徹底していただくということでご協力いただければありがたいです。各人各様それぞれ役割があるということであります。またパグワッシュの日本グループにも深く御礼申し上げます。本当に活発にいつも日本とを含めてご活躍くださっており、誇りに思ってます。広島の会議の主催についてもいろいろご協力いただいてありがとうございました。本当に活発な活動感謝申し上げます。
Yes, I would like to add to those excellent words. Thank you, our President. I would like to just read the last sentence of the last paragraph of the Hiroshima Declaration, which says, "Let the Pugwash Conference in Hiroshima 2025 be a turning point towards dialogue, disarmament, and lasting peace for all humankind, guided by the unyielding call of the Russell Einstein Manifesto. Remember your humanity and forget the rest." ありがとうございます。私も会長に倣って、最後の今回出た広島パグワッシュ国際大会の宣言を最後の分だけ読み上げさせていただきます。今回2025年の世界大会ということで、対話、また討議、そして永続的な平和を世界にもたらすということ、そして人類として核兵器全廃に向けてさらに努力を倍化するといったようなイメージの文章になっております。Thank you very much. じゃあこれでどうもありがとうございました。終わりにいたします。どうも。Thank you, everyone.